Hi guys, good morning. Imo khe ani kothini thaku, ibo bono kothini. Ang tini belai romya khaimani naidi, phunugwi tongo. Kwbang khe video khailai manliya, kisa sak jora manliya. Ang bagwi nono kaham khe phunugwi manliya, pura close khaiwi. Nai tongdi ani video choya sak kwrwi paithani. রক্ত দিয়ে জীবন বাঁচান, রক্ত দিয়ে জীবন বাঁচান, রক্ত দিয়ে জীবন বাঁচান। Ibo bono kothi sopaikha, blood donor khaimani naidi. Ani video tini sujaran tino paisinai. Next time o phai malai phaiano. Bye bye.